Dito undas ma'am ket katulungan ti enforcers ken ti kapulisan nga mangurnos nga adanto dagiti one way at talaga masapul tay nga aramiden DJ ma'am tapno no naurnos ti taray ken dagiti asidag ti kamkampusan to apo adanto dagiti talaga nga designated nga pagparkingan nga hanga ijay kalsada mismo. Ken we will see to it apo nga dagiti vendors agyanda ka dagiti maidesignar tumet nga pagplastaran da nga aglako. At kunata yon undas piyesta ti minatay, piyesta pay ti tao. Isungan tay nga maikat nga tay nakadado ti agkaraywara nga aglako ngem we will see to it apo nga mesmesan to ti lugar da. Lako matay dati ma'am nga ijay sangot kampusan to kas ngem kitain tayo nga napintas tumet lang ti flow ti trapiko tayo ijay.